Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mayanga ineyo Mondale Katswiri Patricia Kaliati. Ulemu wina upite kwa Vice President athu Richard Makondi. Ulemu winanso upite kwa Publicity Secretary athu Bambo Felix Njawala. Ulemu wina upiteso kwa Hashim Banda amene ala organizing secretary athu so kuchipani chathu chokongola. Ulemu wina upite kwa RG athu Amos Pili. Wina so upite kwa Royce Mponda amene ala director of women. Ulemu wina upite kwa Doi wathu Maxwell Pili. Osaiwalaso munthu wantali kwambiri olemekezeka Bwana Mwandija. Ulemu wanu. UTM Tsogolatu Mwanditambira abalanga nuchenene apa Nsanje South bano apa Nyamadzere odi pa Nsanje South West mwanditambira. Platform iyi ndi anthu ambiri bwana ineyo ndikuyimirira Nsanje amene ndatumidwa ndazinzanga wa Mashado Councilor Mashado MP. Ineyo sinopambana bwana. Chinthu choyamba tikangolowa mboma pa 16 September, chinthu choyamba muzaone anyamata anu awa bwana. Anyamata anu awa ambiri ali ndi mapepala a form 4, ma degree, ma diplomas. Tinapromesedwa kuti tilembedwa ntchito anthu 1 million, koma anthu 1 million ositi kwaona. Ndiye bwana mukangolowa mboma pa 16 pa zatikumbukireni. Chinthu china bwana, tikangolowa mboma pa 16 pa sinimayiwalaso abalanga kuchididi uku komwe kuli zipatso. Tikati kunoko ku Nsanje kuli zipatso kapena kuli zakudya zomwe timapulumukira ndi ku Nsanje bwana. Msewu bwana kuchididi siwolongosoka, komanso amene ndikulankhula pano bwana magetsi kulibe bwana. Chinthu chinanso chomwe chikundilisa ineyo kwambiri, anthu anu mwationa tili pano machalefeyo tilibe, changokhala chinyumba. Abale athu okondeka katisiya bwana, timalephera kuwalira kwa masiku awiri kapena kwa masiku atatu chifukwa mukudziwa nokha bwana kuti thupili ndi chivundi. Mashini athu ukoko firiji athu inaonongeka. Ndiye bwana mukamalowa pa 16 September inenso monga shadow councilor wanu ndikamalowa pa 16 September bwana, tifuna kuti mavuto ochepa mwe ndikudziwa ndili ni mtolo, koma bwana ndifuna kuti mochale ikhale kugwira ntchito bwana. Anthu anu awa ali ndi njala. Ku Nsanje kuno ulimi ukutikanika. Madera athu ku Nsanjeku maminda mwathu muli madzi okhaokha. Tikusowa bwana ifeyo polima. Ndiye bwana mukamalowa pa 16 September komanso ngakhale tili kunja kwa boma, ngati kuli kwina koti mungathe kutigogodelako kutipemphera chakudya bwana, anthu anu awatiganizireni. Azimayi ngongole tinawuzidwa ndi achinyamata kuti kuli ngongole za achinyamata, koma achinyamata situkuziona. Azimayi anu aso akulira bwana. Ine mavuto anga ndi ambiri, platform iyi ndi anthu ambiri, ndikukhupira zinazo ndichita kulemberani kukupasirani pamanja. Zikomo. Felix Njawala nthawi yanu. Mwadokerwa? Tadokerwa. Abalanga anthu azinji akachita bwino amatithawa ete. Amatithawa ete. Ndiye pali nyimbo ina yake kuno kulowa shire imeneyo aliyense amayiziwa. Ndiye ndimafuna tikangoyamba aliyense ayimbe nawo. Amati
Phika pyako nchima yako ija mamuna mamunako mangwana. Mwaiziwa? Kuna mbale chiripo. Mwaizi wede tasiya timaimba mawu ake amati chinafuna mbale chiripo, chinafuna mbale chiripo, sili matero wede. Aha, sopano nthawi ya chinafuna mbale ija yatani sopano yafika. Zaka 5 boma ili lilipo ili linaiwala kuti Amalawi tilipo. Kuno ku Nsanje anthu agula chimanga thumba 120,000. Kuno ku Nsanje kapu ya chimanga anthu agula 1,000 kwachi. Zachitika kuti kuno lero tikunena pano sopo wenu uyo ochapira Ufresh Azam 1,000 kwachi. Tikugula kuti kodi kusonyeza kuti boma yatitani kuno yatiwala. Koma pano sopano ayamba kuzungulira timata pshodo kuzungulira kusaka chani kodi kusaka vote. Abale anga ndimafuna ndikuuzeni mavuto amene ali mdziko muno akulu kwambiri ni mavuto azachuma. Katundu akwera mtengo chifukwa choti chuma mdziko muno chatani kodi chasokonekera. Wina aliyense mavuto azachuma amukhuza. Opanga business amene amangokhala, amene amagwira ntchito, amene amadalira abale ache amuthandize, aliyense ali pa mavuto chifukwa choti chuma chathu mdziko muno chaonongeka. Tili ndi mwayi tikupita ku chisankho chimene tikukasankha pa 16 September. M'manja mwathu mutanyamula chinthu chimodzi ndi chinzache kukonza dziko kapena kulisiya kuti lizikhala loonongeka. Tilikonza bwanji dziko? Tikasankhe mtsogoleri amene ali ndi ukatswiri odziwa kukonza kwa chuma kuti chiyende bwino. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni kuti ameneyo kodi katswiri ameneyo ndi ndani. Masana ano tabwera ndi Dr. Kabambe. Musango aona kuti ndi a president a UTM, koma muaonenso kuti ndi katswiri wa zachuma amene angakonze chuma mdziko muno. A president athu a UTM akabambe anagwira ntchito ndi apingu amthalika. Mzimu wawo apingu use mumtendere. Chisulo chachiyani kodi chanjanji. Munthu amene anagwira ntchito Amalawi tonse tikuvomereza kuti munthu ntchito waitani kodi wayikwanisa. Kumbuyo kwa apingu kunali anthu ena anyamata amene amagwira kwathandizira apingu. Mmodzi mwa iwo anali Dr. Daliso Kabambe. Nthawi imeneyo anapatsa udindo wa budget director oyang'anira ndalama kuti kodi izi zikagule mankhwala, izi tipitise ku chipatala zikalipire madokotala, izi ana asukulu aziphunzira bwinobwino. Amene amapanga zimenezo anali Dr. Kabambe. Kuti tizilandira subsidy fertilizer nthawi yake pano fertilizer wa subsidy abwana kumabwera chaka chino wa chaka chatha akugawidwa pano mu June mu May. Pamene chaka chatha chimanga pano anthu atani kodi akolola. Kuti tizilandira nthawi yabwino kumakhala kuti Dr. Kabambe ngati budget director ayika ndalama zokwanira ku unduna wa zaulimi. Kuti no unduna wa zaulimi nthawi yabwino apereke ndalama zipite zikagule fertilizer. Abingu mwangozi 2012 anatisiya. Atatisiya abingu, Dr. Kabambe anachosedwa budget director ndi ukasiyidwa ku unduna wa za alendo za maiko ena timati foreign affairs wa ubale wakunja ndi dziko lino. Anayigwira bwino ntchitonso kumeneko. Anagwira bwino ntchito maubale nabwerera kenako anasintha kwapitisa ku health. Atapita kumeneko anayigwiranso bwino kwambiri kupeza kuti ino imfa zija za uchembere zinatsika kwambiri mdziko muno. Kenako boma lina 2014 linabwera lapita wa mthalika. Atabwera apita wa mthalika ndiye anayamba kugwira ntchito. Nayamba kugwira ntchito 2014, 15, 16, 2017 kumayambiriro anaona kuti chuma cha dziko sichikuyenda bwino. Ndiye anthu ena anakumbusa a Professor Arthur Peter Mthalika kunena kuti takumbukirani achimwene anu apingu anagwira ntchito ndi katswiri wa zachuma mdziko muno. Kodi bwanji osambweretsa ameneyo akonze chumachi. Ndiye anatenga Dr. Kabambe ndi kuwapatsa udindo waukulu kwambiri wa governor wa Reserve Bank. Tikati governor wa Reserve Bank ndi katswiri wa zachuma amene amayenera kuigwira ndalama yathu kuti isamatsike ndi ndalama zakunja. Cholinga Amalawi adzimva kukoma. Ndiye zinaoneka kuti akabambe adamvetsetsa kuti ntchito yawo ndi chiyani. 2017 atabwera
pamene anayipezera ndalama yathu yakwacha pa 732 patatha zaka 4 anayisiyabe ili pa 732 sinasuntha inakhala pomwepo. So pamene mukundandaula wafika 1000 kwacha wa Ufresh uyu wanima akabamba anampeza ali pa 50 kwacha 2017 mpaka mmene amachoka 2020 Ufresh ali pa 50 kwacha. Chimanga anachipeza chili pa 6000 kwacha adayigwira ndalama chimanga usamakwera iyayi chifukwa chimakwera chimanga chifukwa kuti fetereza wakwera chani kodi wakwera mtengo ndiye fetereza samakwera zimenezo zimapangisa chimanga kukhalabe chimodzimodzi. Mmene amachoka 2020 anasiya chimanganso chili pa 6000 kwacha. Mafuta ophikira awa mafuta akuvutawo afika pano 20,000 22,000 adapeza ali pa 2000 2017 mmene amachoka 2020 anasiyanso ali pa 2000 kwacha. Kusonyeza kuti ntchito yawo yogwira ndalama kuti isayenda amaitani kodi amayidziwa. Ndifake tunena kuti ulendo uno chaka chino pa 16 September sitikavoteranso ndale timavotera ndale nthawi zina chifukwa chokuti chipani changa ndi ichi, koma tikakavotera kuti chipani changa ndi ichi tisemphana ndi munthu amene angakonze chuma cha dziko lino. Tiyeni tikavote osati kungovota chifukwa ndine wa UTM ndiye ndikavotera Kabambe chifukwa choti ndi president wathu wa UTM. Ayi, mukavotera Kabambe chifukwa ndi amene angakonze mavuto athu a dziko lino, mavuto amene tikukumana nawo, mavuto azachuma amene apangisa wina aliyense m'Malawi muno kusanduka kape. Tosefe twa president onse ali uku pano ndi makape okhaokha, abale anga ali uku onsewa ndi makape okhaokha. Chifukwa chati chifukwa chokuti boma ili likukanika kuti likonze chumachi chiziyenda chani kodi chiziyenda bwino. Pali akatswiri a business apa, pali akatswiri odziwa kusamalira mabanja awo, koma pano zikukanika chifukwa kuti chuma chatani kodi chaonongeka. Zikuonekanso kuti ngakhale kuti akhale nazo nzeru zokonza chumachi aboma ili ndi akuoneka kuti nzeru zimenezo pali chani kodi palibe. Ndifaka abale anga masana ano ndikukupemphani kuti pa 16 September tisakangovotera kuti chipani changa ndichi. Ayi, tikavotere katswiri wazachuma amene mdziko muno angakonze chuma kuti dziko lathu liyende bwino, miyoyo yathu idzikoma. Ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri amene wanali bambo Felix Njawala amene ali a National Publicity Secretary yathu kukulongosolerani mumveka bwino. Mwamvatu anthu aku Nsanje kuno eti. Angaso muli ndi nkhawa kapena chikayiko chokuti president number 7 wa ku Malawi kuno tili naye pompano ngati. Mundilole pa nthawi ino a president athu Dr. Patricia Kabambe kuti ndikudzutsireni Ndi Patricia Kaliati Dr. amene ali mulangizi mu office mwanu chifukwa president wabwino amayenera kusankhaso alangizi abwino. President tithokoze munasankha mulangizi wabwino zikomo. Zikomo kwambiri tipasane moni ku Nsanje kuno eti. Muli dretu chipagira mwamba UTM sogolo latu inde sogolo latu lafika ndi Dr. Patricia Kabambe pa 16 September pano. Inu ndine pa 16 September pano. Your Excellency mundilole ndisana yankhule mumulandire nzimayi nzanga amene akuyimira ku Nsanje lalanje ngati MP wathu kuno ku Nsanje mmene timalandira anthu ena aja anali asanafike. Ndimaliso ndiuze mtundu wa Malawi kuti ku UTM azimayi amene ali ku parliament kale analipo 40, ife tafika kale pa 40 po amene tikuwerengera kuti akalowe ku parliament opitira 40 azimayi ku chipani cha UTM. Mmodzi ndi amene akubwera pano amene wagwira ntchito yayikulu yochita organize kuti nsonkhano ukome chonchi ndolemekezeka. Mwandija ndi ma MP onse amene afuna kuyimira kuno. Your Excellency mundilandire kulemekezeka Nthanda Nkhumbanyiwa amene akuyimirira ku Nsanje lalanje. Olemekezeka zikomo kwambiri chipagira mwamba UTM a president athu olemekezeka Honorable Dr. Patricia Kabambe amene mukhale president wathu wa UTM komanso wa dziko lonse la Malawi lino
pa 16 September pano. Your Excellency the First Lady to become 16 September, a Vice President athu olemekezeka, a National Organizing Secretary athu olemekezeka, a Publicity Secretary athu, Director of Operations, komanso akuluakulu onse a chipani cha UTM, a Regional Governor athu aphiri, komanso a Director amayi Alois Mponda ndi region yonse, nyatwa Governor wathu wa district ndi committee yonse ya district, makoswese governors onse, ma shadow MP onse, ma councilors athu onse olemekezeka, mphamvu takunyadira kwambiri kansala wathu Mbambande, komanso agogo athu olemekezeka, azigogose makolo onse, atate ndi amayi moni nonse. Lero tabwera ndi Dr. Daliso Kabambe, president wathu wa dziko la Malawi, kuyambira pa 16 September pano. Ena yamba kale kusazika zikomo kwambiri, mukusazika, ena kusazika ali pa khonde, ena kusazika ali nyumba, ena kwasazika ziphunzitsa amene aphunzitsa kale, tithokoze zikomo kwambiri. Mukamasazika awuzeniso kuti amene akuti kuzatenga malo ano ndi Dr. Daliso Kabambe. Ndipo president athu tikuyamikirani kwambiri. Inuyo ndi president woyamba amene mukhala yamba Malawi muno kubwera kuzagona ku Nsanje kuno. Madzulo anthu osadziwa kuti mugwira ntchito yanji, mwazayendera pa nthera moyo, mati pa nthera moyo, pa ntaya moyo. Ena tusakudziwa kuti olemekezeka president athu Dr. Daliso Kabambe anayima pa bangula madzulo obwera kuzagona kuno. Ndikukaona pa ntaya moyo chifukwa pamene anali budget director akugwira ntchito ndi Malempingwa Mtalika, mzimu wawo use mumtendere, anakonza nsewu umenewu. Nsewu umenewu amawuyenderawo kha nsewu wa Bingu. Dr. Daliso Kabambe ali budget director. Ndikuyambaso kuti ukafike mpaka na ku Makhanga uko, wina kuchokera ku Cholo uko, koma lero nsewu atangomwalira Bingwa Mtalika, nsewu suna kafike ku Makhanga. Tikunyadileni kuti mwafika kale ku Makhanga usiku, anthu asakudziwa muli ndi Nyamata ali apa ayisogoleri. Tikunyadileni kwambiri, olemekezeka, Mwandija tikuyamikireni. Mwenda nda president kwenda nsewu ndi madonors amene amathandiza akugwira ntchito ngati budget director, kunena kuti ndi chani chimene ufuna ife tikuthandize. Ena otana kuti sakutithandiza, mabungwe komanso madonors ambiri ayenda nawo nsewu mwauona. Bwana tikupempheni kuti mmene amakunene amakuwuzani muja kuti mukonze mukangoyamba chaka choyambirira komanso miyezi yoyambirira timalizireni nsewu. Ngati kuti anthu amene akuvutika Malawi muno ndi anthu aku Nsanje ndi kuchikwawa. Nsanje ndi chikwawa inali boma limene kapena ni maboma amene akanakhala kuti akudyesa dziko la Malawi. Chakudya chimene tikuvutikira ifeyo, madzi akabwera kuno anthu amangoona kuti amathandizidwa nthawi ya madzi, akapita ena ndi madzi, mbuzi zawo zikapita chakudya chawo ndi amabwera. Masiku awiri athawa akuwasiya kuvutika mpaka na pano. Ndikupempheni pamene mutenge boma la Malawi kukhala president wa dziko la Malawi, kuyambira konse kuchikwawo tifuna Nsanje uzigwira ntchito. Anthu akhale ndi madzi amene muzipapa mmwamba kwambiri, ndikumapanga mathanki, ndikumanda matapu azifika nkhani ya mchiko ndi mbiri yakale. Madzi tili nawo pano. Tikupempheni bwana kuti dera lonse kuchokera pamene pagomera Njalo, Ilovo Sugar, minda imene pagomera iwo kuyambira pamene paja kubwera kuno tathandiza alimi. Alimi okha ngofukula mwayi wokha ndikumazalamo chimanga chawo chili biliwiri, itakhala iniyo mwatenga boma ili ndikuwathandiza alimi amene ndikumalima chimanga uku chizidyesa mwera yese ino, palibenso wina zikatenga chimanga ku Central Region kumagulisa anthu aku Nsanje ndi chikwawa mtengo wodula. Awawo azigula chimanga motsika mtengo mmene mapangira ndi Malempingwa Mtalika muli budget director. Inuyo bwana mwadyesa anthu aku Nsanje muli budget director, muli ndi mabungwe a iradi mmene mapereka mbewu chakudya komanso kumalima misewu. Tikuyamikirani kuti bungwe limene lija mmene labwera limanena kuti likuthandizani, mutithandizire anthu akuno ku Nsanje kuti asamazunzike madzi ali nawo. Madzi amene angoti akazunzira miyoyo yawo akhala Msinje mopanda ife kuwagwiritsa ntchito, anyamuka kumapita ife kumavutikabe kalekale. Kunoko ku Nsanje anthu amalima zakudya zambiri. Kuno ku Nsanje anthu amalima chimanga, amalima nachacha. Timati nachacha eti timapira tati ng'ono timati chewere. Ife timati nachacha kustunda kuno timati nchewere. Ama ulima kwambiri kunoko, komanso kuno ngakhale ku Nsanje lalanje kulumpa Nsinje kuja anthu amalima nyemba zambiri. Tikanena kuchididi kumene tikuvutika ife kuchididiko, anthu amalima maorenji mmene manapa chakuti bwana ndi ndalama zimene muike pa council pano zikhale zikugwira ntchito imeneyo yomapanga mafactory opanga zokumwa kuchokera ku mafruits amene akuchokera kuchididi kumene anthu okha ngati sali Malawi muno pa zaka zochuluka zambiri
zimene takhala tikuzira muli apa ife tokha anthu akunsanje chididi akulima nsewu okha ngati boma kulibe ndipo timadabwa kuti kodi tsopano inu mumavotera nje nawa mukuziwa kuti sakuthandizani ma-MP ena akuima kuno kuti apange chani misewu mukupanga nokha mumagula simenti nkumapanga nsewu ngati kuboma kulibe kunoko kuti tikafika ku Mozambiki ndikutali koma ife timaoneka ngati kuti tili ku Mozambiki ngati sitili ku Malawi sitikuwerengeredwa kuti tithandizidwe kudera kuno misewu yeni anasiya kuchecha komwe malama kuti anthu azikhala ndi ndalama m'matumba mwawo misewu ili matengo okhaokha kuchokera ku Bangula kukafika pa Phokera kubwera kuboma kuno usenjerero khala kati ngona zikwangwani ali samalani ndi anthu apa nsewu samalani ndi anthu anjinga chifukwa chakuti kusija kwa anthu sakuona kuti kubwera ndani malama kuti misewu imeneja ichechedwe ndalama zingonyamididwa anthu angoyima pa gate kumangopatsidwa kumazija ndalama zimene zinazo kuti apasidwe anthu awa akuchecha misewu kuti misewu yakunsanje kuno ikhale longosoka komanso ikhale yabwino amene tazungulira bwana amene timabwera kuno timazungulira kumabafa uko tabwera mochedwa anthu amatuza kuti ayi bafa ya anthu akusamba imanikaye chifukwa choti kuti seuli uku unaonongeka kale tikumadusa m'matoileti mwa anthu mabafa mwa anthu koma seuli apawo ukanatha kukonzedwa pangosala za miyezi iwiri anthu sewu sana kukonzereni azibwera kuno azikunamizani kuti mutivotere ife asogoleri tisamavotere chizolowezi tisavotere chizolowezi nsewu onongekapo ngakhale pakati pa usiku akanatha kukonza koma lero anthu akulephera kudusa nsewu umenewo khala ngati sitili Malawi muno koma voti yanu munalipereka kwa munthu amene sakuthokozani tikupempheni ulendo uno musakagwirepo ntchito iliyonse pa munthu ameneyo chongi wanu akakhale pa Dr. Daliso Kabambi ndipo akudziwa kuti sangakonze pamene pachifukwa nsewu siwawo nsewu wainachana kukonza ndi awa nchifukwa chakabwera madzulo lero dzulo anabwera madzulo kuzayendera nsewu umene kuti pamene akutenga boma choyambirira ndi kuzakonza nsewu umene waonongeka kuti tikulephera kulumikizana ndi anzathu apapa komanso tikulephera kukafika kumakhanga chifukwa nsewu suli bwino amene akonze nsewu umenewo ndizitukoza kuno kunsanje palibenso wina aliyense kupatula Dr. Daliso Kabambi asogolere siku mene tifuna tizavote tikavotere Dr. Daliso Kabambi pa 16 September pano komanso kuti chiziwa kuti chipani chikuwina muone anthu mmene akubwerera anthu akubwera kunena kuti ayi ife tinali mbali inayi koma tabwera ife tinali mbali inayi tabwera ndi chizindikiro chona kuti lelolo ife timakhulupirira mphaso za Mzimu Woyera mphaso za Mzimu Woyera umenewo ukulamulira inu bwana ndipo inuyo tikupasani nyengo zonse zimene mphaso wa Mzimu Woyera umagwira kuti mulamulire dziko la Malawi komanso ife amene timene paja kuti atamwalira Ambuye Yesu anatsanjika chimwala koma kenako tinamva kuti wauka m'manda muja mulibe ndiye timati kodi chimwala chimenechi kuti tikakhulupirira kuti Ambuye Yesu auka tichosere ndani ife tikuperekezani bwana kukachosa chimwala chimenechi chimwala chimenechi ni njala imene ili Malawi muno chimwala chimenechi ndi mavuto amene ali Malawi muno chimwala chimenechi ndi ndalama imene ikusowa Malawi muno chimwala chimenechi ndi mene Malawi kwacha ingokomoka ilibe mphamvu zinthu zikudula kupita ndi 100,000 kunsika sikugula china chilichonse tikuperekezani bwana pa 16 September mukachose chimwala chimenechi chimene Malawi akhala ozidalira pa iwo okha azimayi anyamata akhala omapanga mabizinesi komanso azibambo alemekezedwe kuti ndalama zikupezeka komanso Nsanje ikhale boma limodzi limene anthu angathe kulidalira komanso limene ngathe kumatulusa chakudya chodyesa mwera yese komanso ngakhale dziko lonse la Malawi ndi mawu amene wabwana ine mangoti ndikuthokozeni inuyo munali kuti mmene anthu timukuvutika kuno mmene munatikonzera nsewu umene usuka naonongeka chonchi mukanakhala kuti munalipo Nsanje uno pano tikulumikiza ndi anzathu akumakhanga nsewu mmene munausiya mukukonza ndi amale mpingo amuthalika misewu imene mmatipasa mbewu imene mmatipasa lero akutipasa fertilizer koma sakutipasa chigreda chomalimira nawo maminda kuti tizale tingofukulamo ndi makasi opanda ntchito lero chimanga chimene akupereka kwa anthu ena kuti azigawa lero chimanga chija kupasa achinzawo kumagulisa malo kuwapasa anthu amene akuvutikawa kuti azidya bwana Mulungu akudaliseni ndipo masiku amene asalawa akupaseni zosowa zanu komanso Amalawi ayankhidwe mavuto awo kudzera kwa inu pa 16 September ngati president wathu wa dziko la Malawi tathokoza kuti ena akutha kusazika kwanu talandira ngakhale simunalengezese enanso akunena kuti ife sitifuna kukuonesani kuti tikupanga chani ndi chizindikiro cholira chifaziwa kuti athapo kale akulephera kuti ationese kuti electoral commission akupanga chani akumabisa koma adziwa kuti dziko la Malawi lili ndi malamulo awo ndipo amo constitution number 12 section 16 kunena china chilichonse kuti wina aliyense alibe mphamvu zoposa malamulo a dziko la Malawi ndi electoral commission zimverani muntolo muzachita manyazi Dr. Daliso Kabambi ali president tangosinthiratu mwauze anthu kuti kodi mukupanga chani data yanu ikulongosola chani zinthu zikuyenda bwanji pasanafike povuta Amalawi palibenso wina amene angabere vote chala chikaloza chatali chimenecho
ambuye audaliseni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.